Wih, ada CC 201 9210. Oi, lokal Cibatuan, tujuan Padalarang guys.